Wéi virdrun annoncéiert, wier et elo um Här Max Hengel, fir seng Untrittsried ze halen. Här Hengel, ech ginn Iech d'Wuert. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, an de leschte Joren hunn ech e puer Riede geschriwwen, déi esou ugefaangen hunn. Se waren allerdéngs ni fir mech selwer, mä fir en Deputéierten. Wéi ech mech dunn virgëschter un de Schreifdësch gesat hunn, fir dës Ried virzebereeden, war et schonn e ganz besonnescht Gefill, fir dann elo eng Ried fir mech selwer ze schreiwen a fir no 16 Joer als Fraktiounsmataarbechter selwer an d'Chamber ze kommen. Ech sinn immens frou, dass ech dës Méiglechkeet hunn a freeë mech drop, mat Iech all heibannen zesummen ze schaffen. Ech sinn enorm motivéiert, dësen Challenge unzegohuelen an ech mengen, datt déi Erfarungen, déi ech bis elo a mengem Liewe gemaach hunn, mech och relativ gutt drop preparéiert hunn. Wéi ech 2011 gefrot gi sinn, ob ech net wéilt selwer politesch mech engagéieren, hunn ech mer d'Fro gestallt, wat da meng Motivatioun ass, fir Politik wëllen ze maachen. An d'Äntwert war fir mech ganz einfach, d'Leit. Ech war vu Jonkem un engagéiert, besonnesch am Basket. Meng Statur léisst drop schléissen, datt ech Basketspiller sinn a war. An ech hunn eben do geléiert, zesumme mat aneren fir dës Gemeinschaft, déi e Club ass, ze schaffen. Ech engagéiere mech schrecklech gär mat de Leit an schaffe fir d'Leit. Dat ass meng Passioun. A fir mech ass et och wichteg, datt mir am stressege politeschen Alldag ni vergiessen, datt mir all just hei sëtzen, well mer heihinner gewielt gi sinn an datt et eis Aufgab ass, fir d'Wuel vun de Leit ze suergen. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, deen, als deen ech haut hei virun Iech stinn, sinn ech och duerch ganz vill léif Leit, déi mech a mengem Liewe begleeden, ugefaange bei mengen Elteren, menger Famill, menge gudde Kolleegen, sief et aus dem Basket, de Schoulzäiten oder soss aus dem Liewen, an déi an de leschte Jore vill op mech verzicht hunn. Grad esou wichteg sinn awer och déi vill Leit, déi ech kennegeléiert hunn op der Gemeng, sief et als politesch Matstreider oder als Personal, an och meng Frënn a Kolleegen aus de verschiddenen CSV-Comitéen a Gremien, op deenen hir Ënnerstëtzung ech mech ëmmer verloosse kann. Ech kann elo leider net jiddereen opzielen, och wann ech dat ganz gär géif maachen, awer da bräichte mir hei e Riedemodell 6. Stellvertriedend fir si all wëll ech dowéinst meng allerbeschte Fra a meng zwee Jongen hinne Merci soe fir hir Gedold an hir Ënnerstëtzung. Merci fir d'Nolauschteren an ech freeë mech op eng gutt Zesummenaarbecht.